Bilay asaa naata dumma dumma ogiyan xeesees. Issuwa yettan, issuwa qassi danttuwa xaafiyogan, haraa qassi meretan ekkido cenggurssaa haraagaa malatissiyogan gidanawu danddayees. Asaa naati haasayanaayyo go'ettiyo cenggurssaappe gujuwan yettaa miishshatu cenggurssaa malatissanaayyo danddayiyogaa bessiya Merawa banddiya gujjin hara birooni dicciyageetikka de'oosona. Wolaytta heeran qassi hagee daro meezetibeenna. Gidoppe attin Wolaytta moottaa Bolooso Soore allaanan yelettidi diccida issi asi de'ees. 12ntta wurssa makkadanne uddufunttappe wotaaddara keetti baas. Wotaaddara keettan olettiyoogaa keesaa olettaas. Simmada yaarakka timirtte xekkaa jammaraas. Jammararanne 12ntta wurssa simmadanne oottiyodin Wolaytta wogaa zannaqaanne kawo meete keettay dumma dumma laappun woradaappe kinetiya citaa maraxiyogan Boloossooren Woybo Woggaa agelgilootiyan ichchawu agelgilootee diyagaappe Woybo woggaani maraxettada Arakki woradawu baas. Woradaani yawu anddanya kiyada zooniya yaas. Wolaytta yettaa miishshaa cenggurssatu siiquwan kunddida mantta Meegga Taaddasi muziqaa woykko yettaa siyiyo wode keehin ufayttees. Ba na'atettaappe doommina ubbakka bilaa siiqoy a giddon aqidoogee. Wogaayyo keehippe wogay tana lo''ees. Wogaa oottiya asaykka lo''ees. Wogaa giigissidi oyqqiyabay diyakko dassi gees. Taani naatettan Bolooso Soore woradan Afaa Miino qabaliyan yelettaydda durssaa citay qabaliyan qabaliyan agelgilotiya agelgilotiya woradaa woradaa duriiddi biyode guutta na'ashin eta geedo kaallays. Cachcha zayyiya giyogee, kambbaa karaabiya giyogee, dim''akkuwa ginkka, kambbaa ginkka, cachchaa ginkka mule karaabiya baqqiiddinne mule durssaa citay woykko kineteygnay biyode keehippe eta geedo kaallada Kambbaanne karaabiya cenggurssaa siyiyaba gidikko tana namisenna. Sooppe bakkana issuwakka ekkada biikke. Omarssi gakkanaashankka omarssi bilay bilaykka yays. Kinetiya geeduwa kaallays mule. Wolaytta wogaa yettaa miishshatuppe issuwa gidida cachcha zayyiya cenggurssaa gujjin hara do'atunne yiira naatu cenggurssaa malatissees. Wow! Wow! Hagee so gawara. Hagee cachcha zayyiya cenggurssaa geetettees. Naati hagaattuwa yeekkoosona. Aayyiya mataa yaara guuttiyo asa kushee eta bollan shemppiyaba gidikko, daabbuwa oychchiyaba gidikko, namisees giikko, Appe simmidi daabbuwa mi simmidi kare kiyiyaba gidikko, wogga asay aaho ooho mushkkaare kushee shamace giyo guutta naati qassi Mantta Taaddasi danttuwa xaafiyogaa gujjin gachchaama arttisttetu woykko bilanchchatu dumma dumma oosotun hashetidoogaa yootennan aggibeenna. Birhaanu Tazaraara oottaas, Tokichaara oottaas, Abarash Gaaggaara oottaas, Merkinesh Hulgaduura oottaas, Arttisttiya Alamaayyo Zaassaara oottaas, Pishaale Milkkanoora oottaas, Tsahayi Wolaytti Buuti yaagiya. Tsahaye Wolaytti Buuti yaagiya kilipiyan Xibobu Worqqiye ሊጋባ ሀብታሙ ቡጋሌ የደረሰው ደራሲዶ ዘፈኔ des aara issippe ደግሞ issippe daro asaara wottaas taani. Wolaytta moottan keehin meezetibeenna ha ba imotaa erissanaayyo baaxetiya ha izaawu yelaga naatuyyo aattiyo kiitay de'ees yaagees. Imotaa qassi ekki simmidi ekkidoogaa oliiganaassa gidennan diishin a dichchanawu koshshees. Chigigniyaa i tokki simmidi tokkido chigigniyaa loyttidi laytti gakkana 2 laytti gakkana a bana danddayana gakkanaashin loyttidi dichchiyoogaa mala harumiyoogaa mala issi izaawaayyo imettida imotaa harummidi loyttidi qil''akkidi qezekkidi loyttidi oyqqanawu koshshees. Oyqqi makkidi woxaatee bana ayssiyo yafaraa medhdhanawu koshshees gees.